Viewer ho jouse nabonchauvin kahin lemcheh kit uvin. Mun chom chom nai le gamla um ho hiuvin. Kahet khah jong um uvin natin, kahet khah lou ngen jong hiuvin natin. Hijongle ATM channel a ihung uva, thu ngai dinga ihung khom jal uvin Pathen phattheina boh soh kei uhen lang, thu hetthem theina jong nape cheh tauhen ti chu kataona ahi e. Ole, mi tamtah in video hung doh ding kal jong ingah lal uvin, ken jong kangah lal jin. Hijongle bol thei thei a ban neicha ihung chal jing diu ahi ti kaseidoh nom ahi e. Chule ikihilna ho hi mi tamtah in iphatchompi uvin, Pathen in amangcha in na atong e ti kichen tah in kimun ahi. Mi tamtah chun CRT kiti hi thilha kichepna ahi ti kahechen mong mong tai ahin tiuvin. Ban le phat sotpi tah lungbuina kana nei ho suhlhap in aum tai ahin ti jong idimset uvin. Chule Bible thu, Pathen thu nahin hilchen ho kamuchen sat tai tia kipa thu sangtah hin sei jong ium soso uvin ahi. Hitia thilha thu a lungbui jinga eilou ahile anima thai thei ding ho, hitobanga kihetchetna Pathen thu a ahin nei thei u hi, hitobanga lhagao huhdohna khel a loupi dang umpoi. Eiho jong kipah mama jing uvin, Pathen jong ipi ti kipa tantem ti chu asulang in ahi. Hia chu tunia jong hi kakisonna Pathen thu hemto chemjam sanga hemjo chu pansan in, hiche CRT Satan kichepna mun hi sumul pho kit ding le ajou thil jouse suchim kit dingin Pathen in eimangcha tauhen ti chu kataona ahi. Ole, CRT hi Satan mibumna mun ahidan hi sangtah ahidan hi tunia gimnei tah in isei diu ahi. Hia chun phat tekei chan abul a pat in achaichan gei ngaikhom soh kei kit hitiuve tia Pakai mina katemna ahiuve. Hiche sunga hi kei a kona kiletsah hoithona um thei jouse Pathen in eilah mangpeh hen lang. Chuteng tahle kaseidoh kakamsoh a hung pot jouse hi lhagao dangchah le tahsan thu a lungbuina nei ho jouse dinga khovah komutu le lamdih komutu a Pathen in amanchahna ding phatthei eibohpeh tauhen ti chu kataona ahi. Ahile sopite ho, ikipatna diuvin Bible chang khat in sim inge kate. 2 Timothy bung 4 chang 2. Thu chu hil lhang len, aphat le aphat lou a jong pang jing jingin, lungnengin, hiltoh thun lang, athemmo nau hetsah in, susal jin, chule tilkhou jin. Pathen in athu simnau phatthei eibohpeh tauhen. Pathen thun asei banga chu, thilha thuhil a ngol ho, Bible thu toh kikal a che ho, tahsan thuhil toh kitoh lou a lamvai ho chu hil in lang, athemmo nau hetsah in lang, susal in lang, Pathen thu a kile kit dingin kou jin ati e. Mihem khat achekhelna, achonsetna, athemmona gaphonpeh a gahetsah kiti hi natoh bei hilou ahi sopite ho. Angai ho ding jong anom pon, asei ho dinga jong nom lou ahi. Hijongle Pathen in mopohna khat eipeh u ahi jeh a chu, hitobang tahsanna suchavei thei ho, lamvai thei mihem ho chu seitoh a, ipi ham, hilthem a, Pathen thu a kilena dinga pui teitei ngai ahi. Hichan chu tuchan geiya ATM channel a hung kipat uva patna tuchan geiya hung kichepi jing chu ahi. Thilha ho jong hung kihil a hung kipui jing ahi. Hijongle amahon kihilna, kiphona, kipui jang ho hi angai ji jang jong ahepouvin, thutah kiti hi vallhum hahsa mama uvin ahi. Chule akihilna le Pathen thu a akipui uva athilhou nau kikomuna ho hi amahon kigelna le kingaitona tah sangin lunghanna, mi samsetna, mi gaosapna, jummo, jammo, thang hui hui, thanga mi housetna ho hi ala jo uvin na. Ivet na hile chun lhaset umtah jong hiji hi. Hijongle sopite ho, tunia hi Pathen thun sei ma chun lungneng tah le thuhat tah in ahiltoh athemmo nau hetsah in, susal in lang, tilkhou in lang, Pathen thu a pui jing ati banga chu, ibol uva ithuhat jing diu ahi ti kaseidoh nom kit ahi. Na, eiho sei ding, eiho chu, eiho kin chu ahil a komu ding chu ahi. Lunggel kheltu, kikhelna hin pe dingtu chu Pathen khut a um ahi. Tunin ibol diu bol phot itiuvin Pathen in abol ding anbol ding ahi e. Ahile GMFDI CRT ho hi ihin sei jing tauvin. Thilha kiponna occult revelation ahi ti jong kichen tah in isei tauvin. Bhagavad Gita religion selguh ahiuve ti jong isei tauvin. Cult movement ahiuve ti jong isei tauvin. Hena sasa Pathen thu heikoi a kichem deceiver ahiuve ti jong isei tauvin. Antichrist kiphonna leitol ahi itiuvin. Aban tah le gospel dang hin polut ho ahiuve itiuvin ahi. Hiche banga chu tunia hi asagina dinga, hiche mun hi Satan in mi abumna mun, na, huise tah le gimnei tah a mi abumna mun, chuteng tah le Pathen thu douna mun ahi dan kichen tah a tunia iphondoh kit diu ahi. Ga ngaitu tang uva sopite ho, hitobang tah a tahsan nau iseidoh jou nung uva, keiho tahsan na hitobang chu ahipoi tia Pathen thu a kona ahilchetna umkhai, umlou hel chu ana. Hiche sanga chu Thilha hoa akingohna chungchon uva, thilha akoulut be, akoulut be kit uva, amaho hil jouse thilha angohsah, angohsah, angohsah kit u na. Jum helou thilha ho ahiuve, ti pen chu dihchet hi chu. Mi khat in katahsan na hei ti hin eisei hen lang, Bible thu kasei lai a, Pathen kahou jing lai tah a, mi khat in thilha ho nahi eiti le, kei chu tou thim lou ding kei chu. Nang thilha ho nahim, kei thilha ho kahim, Pathen thu a ikivet ding tah, kakidinpi jeng ding chu. Na. Hijongle amaho hi Pathen thu a din kiti chu amaho lungthim le amaho tahsan na umlou ahin. Pathen thu hitin sei kiti le kija khalou. Nanghon hitia chu neingoh un, keiho kahi pouve tia Pathen thu a kona hilchet nau jong umlou ahi na. Hitabang tah chu, thilha ho ahina chungchon uva, thilha toh kijop mat be, kijop mat be nau hi mu jom thei, mu jom thei a um jing ahi. Gati dinga GMFDI CRT hi na, Bible thu a kona thilha ho ahinau photchet jong ngailou chu mi atheng tah sei dinga chu. Aumchan a thusei la sah uva patna hi thilha ho ahiuve ti photchet sa hi chu 100% a. Tulai sakhu tijat um tah, Islam sakhu Muslim ho hi chu. Ilah uva hung kha ding tijat um hi chu. Hiche ho loi toh in kidil teng le Bible le Bible chang kidin tetu hi. Ahivanga hiche thilha ho loi hi na, Christian kahiuve, Bible tahsan kahiuve, Pathen toh kihou kahiuve tiuvin tin. Atahsan nau isei ho hi Bible toh kitoh ding la khat cha umlou. Amaho jong Bible a kona kihilchen thei jong umlou. Amu amang thilha thusei ho pou tahsan uva hitia chu. Adei dei a khong jing u hi o. Hitabang chu hiu hi. Hia chu tunia hi hiche mun hi Satan in mi abumna sangtah mun ahidan kichen tah a iphondoh diu. Pathen thu dou chungnung ahidan iphondoh diu ahi. CRT Satan mi bumna sangtah ahina kihetna dingin amasapen Bible chang sim kit tiuvin, Second Thessalonica bung 2 chang 9 chang 10 ga sim hitiuvin. Hiche pa hung chu Satan natoh dungjuia thilbol thei tah le melchihna, chule jou thuhil, jou thil kidang bol chengse toh hung kitho ding ahi. Chule amangthah ho chengse chu chonphat louna jousea duha lhep la um ahitauve. Hichu amahon huhhinga umna diuva ngailutna thutah alah lou jeh u ahi. Ipi ti mo, ngailutna thutah alah lou jeh u ahi. Aban sim be hitiuve. Chule hiche na dinga hi Pathen in amaho chunga chu suhkhel lamveina natoh alhunsah ahitai. Chutia chu amahon thujou atahsan ding u, thutah atahsan lou ding u, chonset lunglam hi ho jouse Pathen in athu tan ding ahitai ti chu imu uva. Hia chu hiche Satan, Diabol, Antichrist un miho chu melchihna a jat jat na lhep, jou thil kidang a jat jat abol, bantah le duha lhepna, mihem ho het theilou, hetchet theilou ho thil tamtah lhep lele, bantah le ngailutna thutah atahsan sah lou. Hichu Pathen dan thu seina hi chu. Pathen dan thu miho hi angainep sah, ipi ham, isah lou tah a abolsah hi chu, Pakai dan thu ngailutna thutah chu. Ipi a hitabang chu Satan in amaho chu hita chu abol ham. Melchihna alhep ma, jou thil kidang alhep ma, duha alhep ma, Pathen dan thu toh kikal dinga alhep thei ham, ajeh chu amahon jou thu joh atahsan u hi. Thu jou atahsan nom u, Pathen thutah chu atahsan nom talou jeh u hi. Oh, Pathen thutah, thutah kiti mong mong hi itahsan lou teng le, jou thu joh ikilhen teng le, Diabol chun ichunga hi idei dei a na atoh thei ahi ti tunia kaseidoh nom e. Hia chu thutah kiti hi Pathen thu hi chu sopi teho. John bung 17 chang 17. Thutah chu namaho sutheng in, nangma thu chu thutah ahi. Pathen thutah nalungsunga umlou ahile na, jou thu chun nabop dei jing e. Abana Sam 119 chang 160na, nathu kaigop jouse thutah ahin, nachonna dan ho hi athucheng cheh a tonsot a pang jing ahi, ati. Hia chu Pathen thu hi thutah ahi dan, dih jing ahi dan, tonsot a longlou ahi dan chu kichen tah a Pathen thun eimusah u ahi. Hiche Pathen thutah chun, Bible a fundamental truth jouse hi Genesis a pat a layout ana bol ta chu. Vetsahna, hiche thutah ho chu ipi ham. Genesis a Pathen in foundational truth, Bible tahsan jouse dinga fundamental truth layout ana bol ho chu ipi ham. Akhatna, Pathen hi thilsempa ahi ti Genesis a pat a ana sei ta chu. Abana, thilsem thusem creation story hi adihtah pa chu Genesis a pat a mudoh ahi ta chu. Abana, mihemte hi Pathen lim le mel a sem ihiuve, i origin u chu chu ahi, Pathen lim le mel a kisem ihiuve, ti chu Genesis in fundamental truth layout abol hi chu. Abana, Genesis a pat a chu Pathen in mihem ana sem chu pasal le numei bou ahi tia na kichen tah a kimu chu. Abana kichenna hi Pathen in thengtah dinga institution aphudoh chu ahi kiti kimu chu. Abana Pathen le mihem in phat aman khom theina na time spend abol khomna chu Sabbath nikho theng ahi ti kichen tah a Pathen in semtil a kona establish abol nan kimu chu. Aban tah le asagina Origin of sin, chonset a lhusa ihiuve ti kichen tah a mihemte hi Genesis a pat a hiche fundamental truth hi leiya umsa ahi chu. Abana, Pathen in mihemte hi lungset le tahsan vanga huhhingna achan ahi ti Genesis a pat a leiya hita chu. Hiche hi tahsan chate jouse, Bible tahsan ho jouse dinga the most important fundamental truth hi chu. Na, hiche thutah ho hi mihem in anei lou tengle, Satan in mihem lungthim chu adei dei a lo jeng ahi. Chuteng tahle hitobang thutah ho hi Genesis a pat a layout kibolsa hita chu. Hia chu Genesis lekhabu hi hetthem lou ahile, Bible bu jouse hi hetthem hahsa ahi. Hiche ho jouse hi tahsan chate jouse a dinga i doctrine u base na ngan hung hita chu. Christian tahsan kibulphuna, doctrine jouse kibulphuna chu hiche fundamental tahsan bulpi Genesis a kimu ahi chu. Hia chu Satan in hiche hi a attack jing hi chu sopite ho. Satan in hitobanga thutah pen hi a attack a, asuhsetna mihemte lungthim a hethei lou a lha teng ahile, Satan chu mihem chu adei dei a man hi chu. Hia chu Satan hitobang a attack dan hi semtil a pona hung kipat dan imu ding u. Chuteng tahle tulai modern religion le philosophy le mythology ho a pat a Satan in mihemte a billion a billion a sim a lhep lhah dan ho imu ding u. Hichea kona chu CRT kiti hi Satan in tulai eiho nam sung abumna hi dan kichen tah in mu diu ahi. Oh. Ani chal hi ti ve. Genesis bung 3 chang 1 a isim ahile, Satan in fundamental truth ho ahin attack patna hi hung kimu chu. Hiche lai chun Pakai Pathen thilsem lah a gul chu thilsem gamsa dang jouse sangin aduha athuh pen in, ama chun numeinu jah huna thingga hi abonchan aneh lhon ding ahi tia Pathen in asei tahbeh mong ham atile, numeinun jong hitihin gul chu ana donbut in, huna thingga kaneh lhon ding ahi nai, ahinlah hun lailung tah thingga vang khu Pathen in naneh lhon lou hel ding, lo jong nalo lhah lhon lou hel ding, nabol lhon le nathi jeng lhon ding ati, tin asei ati chu. Satan chun Pathen thusei chu twist ahung bol hi chu. Hiche laiya Adam le Eve ahung lhepna pen hi, ajou a fundamental truth layout Genesis a kibol jouse pen chu Satan in suhsetna ding, heikoina dinga lampi ahung sem pan hi chu. Vetsahna simple example ga ve leu hen. Pathen chu naneh lhon ahile nathi ding ahi ti. Aban tahle hiche mihem teni chu Pathen in ama lim le mel a asem ahi ti chu. Ahile gul chunga naneh lhon ahile Pathen toh nabah lhon ding ahi ahung tipeh chu. Mihem khat hina chu Satan chun Pathen lim le mel pu dinga ahung lhep hi chu. Namu uva? Direct attack of fundamental truth layout kibol pen chu Satan in ahin pat pai hi chu. Genesis mama hi. Na, hia chu sopite ho, hiche banga hi Satan in tulai vannoi leiset a ideology, philosophy, argument, science, mythology, religion kiti ho hi amanchah a, hiche thutah bulpi um jouse hi suhsetna tei ding, mihem ten Pathen amu louna tei ding, Pathen le mihem suhkhanna tei dinga Satan in ahin manchah jing um chu. Vetsahna chu fundamental truth na chu Pathen hi creator ahi kiti chu. Na, hichu Christian ten itahsan uva chu Trinity Pathen chu creator ahi ti chu kitahsan ahi. Chu Pathen thun dihtah a eihil pen u chu ahi. Hijongle hiche pen chu heikoina dinga leiset a Satan in Hinduism sakhu religion ho ipi ipi amanchah kit a, philosophy jat chom chom, ideological jat chom chom, ahilou le jat chom chom, ipi ham, kihilna jat chom chom apohlutna, Trimurti, Brahma, Vishnu, Shiva ho hi creator joh ahi ta, mihem hi in terms of crore, in terms of billion a lhep lhah kit chu. Ahile Islam a chu Yahweh Pathen mintheng chu aheikoi balenga Allah a aheilut chu na. Hitobanga chu Islam religion a chu million million a sima lhep lhah kit chu. Abana Buddhism sakhua chu creator, thilsempa chu Pathen ahipoi, laws and karma ahi bou ahi ta, ahil kit chu. Abana creation story, Bible a chu dihtah a, thutah a kimu ahi. Genesis chun asei. Pathen chun ni gup sungin atongin ni sagi ni acholdo ahi, atia creation story a ni 6 literal day 24 hours sunga Pathen thil jouse asem chai dan kimu ahi chu. Na. Ahivanga hiche thilsem thusim dihtah creation story hi suhmangna ding le theimangna dinga Satan in leiset a science mangcha a Big Bang theory ho introduce abol, evolution ho introduce ahin bol, aban tah le mythology jat chom chom, ancient Egyptian, Norse mythology kiti ho, Mesopotamian mythology kiti ho, amancha a Bible a creation story dihtah pa hi tahsan theilouna ding, heikoina ding, Pathen douna dinga hi, na, ahin manchah kit ta chu. Hia chu Satan in leiset a atil abul a pat atu chan geiya ahin toh ho hi, Pathen in fundamental truth a dinga athutheng a Genesis a pat a layout abolsa koi ho hi attack na ngen a abol chu. Ajeh chu hitobang thutah ho khu asuhset jou ahile, mihemte chu Satan khut a um a, Pathen toh akikhansahna lolhing hi chu Satan natoh chu. Hiche ding jeh a chu Satan in tuchan geiya hiche na hi atoh jing ahi. Aban tah le, Pathen in mihem hi ama lim le mel a asem ahi ti chu na. Ahivanga Satan chun evolution by natural selection ho ahin manchah kit a, mihem hi jonga kona hung kon ahi tia theory, position jat chom chom ahin semdoh kit ta chu. Direct attack of God's fundamental truth hi chu na. Aban tah le, man and woman kiti chu pasal le numei chu Pathen in sem til a mihem dinga asem ahi. Hijongle Satan in hiche pen, hiche thutah chu attack abol kit a, mihemte lungthim a hi setna tamtah alhut a, transgender, bisexual, non-binary, agender kiti, gender jat chom chom Pathen sem lou beh beh mihemte semdoh sah chu na le. Chutobang hi Pathen thutah douna dinga Satan in kichen tah a mihemte lungsim chunga muchi atulut chu ahi. Abana marriage kiti hi Pathen in thengtho tah dinga institution aphudoh chu ahi. Na, purpose nei ding, ama min suhloupina ding, mihon Pathen hina kichen tah suhlangna dinga marriage kiti hi aphudoh ahi. Hijongle Satan chun hiche chu divorce, broken marriage, purpose bei, role and unity chungchanga kinopmona, na, immorality ho hi marriage sunga ahin polut ta chu. Hitia chu Pathen thilsemsa jouse, Pathen in ahoi e, aphai e ati jouse chu Satan chun suhset ding, suhset ding chu. Jesu Christan sei banga chu, gucha chu asuse ding le athat dinga hung ahi ati banga chu, Pathen thilsem jouse ahoi aphai jouse chu suhset ding Satan lungtup hi jing ahi. Abanin, Sabbath nikho theng, na, kiti hi Pathen in amihemte, asemsa mihem toh phat mankhomna dinga, manlu tah dinga set apart ati chu na, asuhtheng a ana koidoh ahi ati chu, kichen tah a semtil a pat a fundamental truth layout abolna lah a, poimo pen khat a um hi chu. Chule hiche pen chu, don't forget atia, aban tah le remember atia, adan thutheng a asei jing ahi. Hijongle hiche pen chu mihemte lungthim a hetdoh sah lou ding le sumil tei ding ahi. Nikho theng jat chom chom mihemte lungthim a introduce abol kit na, Sunday nikho theng ahung lut na, Friday, Islamic religion a ahin polut na, Monday Shiva Day, Thursday Brahma Day ti ho a Hindu sakho jat chom chom a hi mihemte puimang kit ahi na. Abana salvation by grace kiti hi one of the most beautiful fundamental truth layout hi chu Genesis a dinga hung kipan hita chu. New Testament a kona kipan ahipon. Pathen in lungset le tahsan uva mihemte ahuhdoh na hi semtil a, mihem chonset a lhah pat a kipan ahitan ahi. Hijongle hiche pen chu hethei lou hel dinga hi Satan in Hinduism sakho a knowledge a akhel hi chu. Ngailutna Pathen mi huhhingna pen chu knowledge inei le kisuhcha ding ahi ti. Buddhism a nirvana, suffering a kona hi, zalenna imu ahile sochatna ahitai. Na, Islam a chu natoh vang, Judaism a hitobang chu. Hitia hi Satan mihem hi apuichat bei in chu leiset a hi na le. Aban tah le, fallen sinful nature nei ihiuve ti chu Bible in mihemte hi Adam a pat a penpi chonsesa ihiuve ati chu. Hijongle Satan in chonsesa nahi pouve, mihoi miphasa nahiuve tia hi religion sakho philosophy ho amanchah kit na, na. Hinduism a chu eiho hi karma jeh meimei a, sikha ji ihiuve ati. Abana Buddhism a chu suffering hi ahibouve, chonset chu adang umpoi ati na. Ahiloule Islam a chu thengsatna peng ihiuve atisah. Judaism a chu, thilpha thilse chu eima thu thua kilhen ding bou atisah kit chu. Hitobang tah hi Satan in vannoi hi a billion a billion a sem a sopite ho alhep lhah ahi. Imu uva. Hia chu semtil a pat a Satan in Pathen in thutah aphudoh sa ho, mihemte damna ding, hinna ding le sochatna Pathen in thutah layout abol pen ho se chu Satan in direct attack abol in chu. Hitobanga natongpa chun hiche anatoh hi angah lou chu tuchan geiya. Hia chu Jesu Christan last day warning a Satan in natoh gimnei tah ahin toh kit ding jong hi ana sei jing ahi. Jesun hilai hi ana sei chu. Matthew bung 24 chang 3 chu isim ahile, Olivet mol chunga atou pet in aseijuite guhthim in ahenga ahung un, hicheng chu itile hiding ham Pakai, tia ahung doh chu. Nangma hung kitna ding phat le vannoi leiset kicheina ding melchihna ipi ding ham neiseipeh un, ati e. Na, hia chu Jesu Christa in ipi tin adonbutna aseijuite chu. Chang 4 na a 24, Matthew 24 verse 4 na a chun, Jesun adonbut ajah uva hitin asei, nangho koimacha imichan kilhep lhahsah hih un, kichih thei un. Hia Jesun kamchang masapen a donbut ahi. Semtil a kona lhepna natong pa chun, Jesu Christa ni nunung teng le mithengte puia ahung kit nikho ding pa hi loupi tah le thupi tah hiding ahi jeh chu, Satan in hiche dinga hi counterfeit na tamtah ahin toh ding, alhem lhem a na tamtah ahin toh ding, mihemte lungthim achoboi ding, Jesu Christa hung nikho hi hephalou hel ding le, ipi ham, gelphalou hel dinga umsahna dinga hi Satan in lhepna na tamtah ahin toh ding hi Jesun ahet jeh chu, tunin kasei phatecha chang kingaiyuvin lang, kei sei tilouvin thildang thu mong mong imacha ana kiheplhah sah hih uvin lang, ana kichih thei uvin tia aseijuite henga ana sei chu, eiho henga jong tunia asei. Ole. Hia chu Jesun ahung den ding nikho hi kichen tah a hitia hin ahilchen ahi. Na, akhatna Jesu hung kitna ding nikho chu Bible in Jesun hitia hi aseijuite henga kichen tah a thutheng a eina musah u ahi. Pakaiyin kahung na ding nikho chu hitobang hiding ahi ti chu. Chutah le vanlaijol a mihem chapa melchihna hung kilang ding. Chuteng tahle vannoi leiset phung tin a op achup chup ding ahi. Chule vanlaijol a mihem chapa thunei tah le loupi tah le chungnung tah mei chunga hung chu amu ding u ahi. Athuchang u hi phatecha ngai tau. Pakai hung na ding nikho loupi ding dan chu. Chule aman avantilte sumkon gin nasatah toh asoldoh ding. Chule amahon vanmang khat apat vanmang khat geiya leiset kol kimvel lia kona alhan chomte alunkhom ding u ahi ti chu na. Jesu hung na ding nikho loupi ding dan chu kichen tah a Pathen thun asei chu. Na, aseina pen chu, Jesun kahung ding le keima katahsa tah kahung ding ahi ati hi chu. Loupi tah katahsa tah kahung ding ahi. Chuteng tahle vannoi mit jousen kahung nikho chu amu soh kei ding, amu lou umlou ding. Mitcho ho jeng jong amu ding ahi ati chu. Abana vannoi jin kahung na ogin chu Jesu sumkon gin ho, vantilte lhajah gin ho, aboncha jah soh kei ding. Nangho jouse na jong kihong soh kei ding, ajah gam diu ahitai ati na hi chu. Na, aban tahle alina a, kahung na ding nikho chu nikho jouse a nikho loupi pen hiding ahi. Mithi ho jong thou tan tin, mitcho elbai na kong chat mo, tahsa dammo jouse jong dam tan tin, mun mang thei jong chu mun mang thei a kithou ding ahitai. Hia chu nikho loupi pen ahi, kahung na ding nikho chu nikho loupi pen ahi, kihet hinkhen uvin ati ahi. Abana, angana, hitobanga nikho loupi tah kahung na ding nikho chu leiset kichai ni jong hiding ahitai ati chu na. Tulai a leiset a guhthim a lah tou, ipi ham mitphet kah lou a Jesu, mithengte lah mang ding, houbung kilah mang ding kitoh kihilna tamtah um chu. Hiche jong chu kilhep lhahsah hih uvin ati na hi chu na. Ahile, hitobanga Pakai nikho kicheh vengvung tah le loupi tah hung ding pen chu tunin ve tau le, CRT in Pathen thu abungbutun nan, Satan toh kithua Kuki nam sunga chochat vei got dan ve tau. Hitobang nikho loupi tah chu ipi ham, ihet phah louna tei diuva Pathen thu apuichat vei na hi ve tau. Bungbu a Pathen thu le chu, Jesu chun keima katahsa tah kahung ding ahi ati. Ahivanga leitol a CRT chun ipi sei ta. Jesu leitol in lhagao vin ahung e ati ta chu. Katahsa tah a, atahsa tah a, literal events of Christ coming hi chu. Ahivanga CRT chun leitol a Jesu hung e ati ta chu. Na, lhagao vin, oh, lhagao vin ahung e ati ta. Abanin, Jesun kahung na nikho chu mit jousen amu ding ahi ati chu. Mitcho ho jeng jong amu ding ahi, ahivang CRT chun leitol a hung ho bou in amu ahi ati kit ta chu na. Jesu hung kilah chu, lhagao a Jesu hung chu. Abana, Jesu in kahung na nikho chu, chu Jesu a vannoi pumpin ajah ding ahi ati le. CRT chun leitol a hung ho bouseh in, lhagao o kajah uve, Jesu lhagao o kajah uve ati kit ta chu, akhoh dan chu. Abana, alina, Jesun kahung na nikho chu, nikho loupi pen, mithi jouse jong thoudoh ding, mun mang thei jong mun mang thei a kithou ta ding nikho loupi tah ahi ati le ve tong u. Chulai a, leitol a nu chu, leitol kah bouseh a Jesu hung na chu loupi tah a ahaidoh ahi ta chu. Na, leitol jong khelbul lou chu. Pathen asuh neo dan, Pathen thu asuh minset dan, Pathen thu akichepna dan chu na sopite ho. Ve tau. In muchen diu ahi. Angana a, Jesun kahung na nikho chu leiset kichai ni ding ahi ati chu. Twipi gam jouse, twikul gam jouse, mol le lhang jouse chim tan tin na, atia leiset kichai ni ding thu asei chu. Ahivang aman, thilha pu chu Jesu hung a pat a ipi sei a, Jesu lhagao a hung a pat a, Amaho kinepna chu. Napu napau khanga pat a gam 10 kapeh u neitan ati, hoilai gam ham la kihelou na. Hichu chu seisah kit chu. Leiset kicheina ding thu mong mong ging lou. Ipi ham sopi teho. Hilai a Satan in ipi muchi hung tulu imu tauva. Pakai nikho loupi tah hung na ding nikho a chu Kukite hi jaosah louna teitei ding, amangthah lah a jaosahna teitei dinga, hiche CRT hi amanchah a eibum u chu. Namu uva. Hiche kibumna chu namu chen theilou ham tunia. Pathen thun asei chu veuvin lang, hiche CRT leitol a nu chapouna, chonsetna, thilhouna ochang hi vetan. Kibumna hi chu. Satan in nalhagao mangthahna ding, napui mangthahna ding, Pakai nikho loupi tah hung lhung loi chal ding ati. Thuphon bung 22 ho, chang 12 ho isim a ahile, keima kahung vahchat ding ahi. Koi jongle atohman dungjuia keiman kipaman kapeh ding aume. Kahin poh ding ahi, ati. Hiche nikho chu na imu louna teitei diu le, lah lou a iumna teitei diu a Satan in tunia inu Chinkholam thilha jonglu hi ahin manchah a, jou thu a lhep ma, hiche Pakai hung na ding ho jouse chu el kalep lep ma thu aheichat veisah a, Kuki nam mi Pathen thu nahsah lou ho, amu amang thilha thusei jong adih e, Pathen in thilha jong amangcha e, Bible kalval a natong thei pa hi chu me tia tahsan ho chu. Na, Pakai nikho musah louna teitei ding ahi, abum hita chu. Tuni hiche Pathen in nahilna o hi najah uva ahile, gangchal in Pakai thu tahsan in Pakai thu ahung kile tauvin. Akhuti lou le, Pakai in chonsete thu tanna ding, chonphate ho dinga kipaman apehna ding nikho, loupi tah hung na ding nikho hi nachan ding ahi sopi. Nachan teitei ding ahi. Huhhinga nom lou hel ding ahi. Abana Bible chun tu hi ni nunung phat ahitai ti chu ana. First Peter bung 4 chang 7 sim a ahile, ahinla thil jouse kicheina ding nikho ahitai. Hijeh chun lunglim geh chan um un lang tao jing dingin chingthei un, ati chu. Peter hin hiche ni sei hi itih kum ham, 60 to 65 AD first century sung hi chu. Ama khanglai a ni nunung ahitai nati chu, Bible chun. Ahile, world history, Pathen in leiset akipatna pat a achai chan gei aum ding dan, Christa hung kitna chan gei ding ana phondoh dan, prophecy Daniel bung 2 na pen vetang u. Leiset khang thusim hung kisim patna Babylon, abana Medo Persia, Greece, Rome, abana tua milim lentah a kengphang Europe nation ahi. Rome divided 10 nation kingdom sunga hi Antichrist hung dohna gam ahi. Um hitauve ti chu. Na, abana hiche akengphang chu songtum a ahin sekeh ding hichu Christa lenggam ahi, tonsot a mang talou ding ahi ti chu. Bible chu isim a ahile. Hiche akengphang muna um hiuva ahile, last day mong mong kot bul cham hitauve tina hi chu la. Ahile hiche lai a thilhaunu hin, aleitol a ho tilngolna hi vetang. Satan in abum dan hi vetang. Tu hi ni nunung ahina ding jong kum 1000 vat nalai bou ve, ati kit ta chu, lai message hung kithot hi vetang. Tu hi ni nunung ahina ding kum 1000 akivat. Leitol a tou hi atilngol deh a. Tu hi ni nunung phat jong ahitai ti jong hethei talou a. Alha a, leiset a lungmong chet a alha a. Vangam thu jong ging talou, gospel thu jong ging talou, Christa mi lhatdohna cross thu kiti mong mong akamchang uva ging talou. Kiti ding tah le, vannoi leiset chonset soh a kum 6000 kihena, Christa in hichea kona amite ahung huhdohna nikho loupi tah ahung kitna ding second coming thu la ging mong mong talou. Aseidoh sun chu thilha, thilha, thilha nasei ti hi jeng. Kidah um nan sopi teho. Satan nabumna ho namu am? Hiche kibumna hi naum a hi nathi teitei ding ahi sopi. Tuni a Pathen in last warning message ngen napeh, napeh, napeh jing u ta chu. Hiche CRT a tou sunga leitol a ngol ho hi. Hiche warning message ho hi najah lou uva ahile, ani veuvin nathi teitei diu ahi. Oh. Juda te Christa akhatveina ahung a chu themgao hon warning abol jing uve. Kum 400 version warning abol uve. Ahivanga Daniel hapta khanga pat a ahin sim a ahile kum 1000 val warning amu uve. Ahivanga namu uva Messiah chu achan thotho uve. Hia chu Pathen in Israel nam lhanna kona tuchan geiya paimang kijal a Pathen in hitobang tah chun nam vangset chungnung pen dinga adalhah ahi. Hia chu tunin vetau. Hiche tobang a chu tuni a Christa aniveina hung kitna ding nikho jong hi Kuki nam mite hi hetsah louna teitei dinga, hiche thilhaunu hi amanchah a leitol a hi ngol jeng jonga, mo jeng jonga thilha thu bol a nangolsah u ahi. Ka sopi teho, nakibumnau hi sang val ahi. Ahile, Bible a hitin akisun e, tia hi Pathen mite ipan jing diu hi, eiho dinga thahatna ahi ti Pathen thun eihil jing u ahi. Vetsahna Matthew bung 4 chang 1 apat 11 chu isim a ahile, ihoupau Jesu Christa jeng jong chun, hitin akisun e tia Satan gal ajo ahi chu. Satan lhepna chu na. Hia chu it is written kiti hi eiho dinga strength to resist Satan temptation hi chu. Ahivang hiche thilhaunu hi vetao. Athusei le sahdoh ho jouse hi hitin kisun e, Pathen thu hitin sei ti kiti momo um talou. Thilha pun hitia sei chu me, thilha sei in dih chu me. Na, thilha chu Pathen ahin sol chu me, Pathen in thilha amanchah ahi chu me. Na, akiphong chu thilha ahi a, imi jouse seidoh tah chu la. Ama chu thilha ahi, ama chu sumdu ahi, ama chu gucha ahi. Pathen thu dan a lah u chu chu chu. Akibumna u vetao kidam dan. Site, kaote, tui a te, mol chunga te, hoilai te, ipi te, tia ahin lah khom dinga thusei ho chu, leitol a toh til ding. Pathen thun hitin akisun e kiti momo chu akamchang a ging lou chu. Namu uva, hiche CRT hi. Pathen thu toh kigamlat dan dan chu namu uvem sopi teho. Hoilai tah ham Pathen thu a din nau. Ipi chu Bible thu toh kitoh e natiu ham. Bible in thilha chu jousei pa ahi, ati chu la. Na Pathen pau hi in sol e tiu la, jousei ahi chu la. Na damna diuva, na nam tumpiu kahung lhen nahi tauve, phatthei kahung boh nahi tauve. Nangho dinga, nangho tunsan na ding le, nangho damna ding le, nangho thilouna dinga, keima thupha kahung phu nahi tiu na jou thu asei ahi ti hi chu. Ipi ahi chun hetkhen theilou ham. Pathen in thenmona channa diu sang hi chu. Na, Pathen angsunga na themchanna diu siki khat jong umlou ding. Tunia hiche thutah hi na pelte uva ahile. Pakai koima chan eihil pouve, nati theina diu lampi umlou ding. Tunia hi, ka o bem bem a kahil u nahi. Hungdoh uvin, hungdoh uvin kati u ahi. Na jutna mun u hi thina ahi. Thilha ahi. Thilha hou nahiu ahi. Hungdoh uvin phat um pet chan kati u ahi. Na. Na hungdoh lou ngei ngei uva ahile ajou tina Pakai anga themchanna ding neokhat jong nanei lou diu ahi. Oh. Abana, Pathen in eiho jouse hi mihemte hi ama lim le mel a asem ahi ti chu. Pathen thun kichen tah asei chu. Genesis bung 1 chang 26. Eihon eiho lim in tobang in mihem sem hite uve. Na, chule leiset chunga vaihom u hen ati. Ahile CRT thilha hounu chun ipi asei kit ta, Pathen thu abung bu lip lip ma lep nu chun. Leitol a hung lou sese thilha ahi ati kit ta chu. Bible thu hil a, ama thu lamhil jouse chu kaose hita ngoh kit ta chu. Leitol a hung lou sese gucha ahi, leitol a hung lou sese sumdu ahi ti, kaose ahi ti na. Hey. Ngaito tang vo. Jesun thu ahin hil ji lai a, solchah te hon thu ahin hil ji lai a, amaho dem a, sunga ana sep gu ho, leitol a ana kaidoh ho, avon sut lou ho. Na, hiti ho tobang ho chu kaose nahiuve, sumdu nahiuve, gucha nahiuve, tia ana ngoh kha uve. Agitlou lheh uva, aphatmo lheh vang uva chu, hitobang tah chu, Pathen in asemsa khat mihem chu, kaose, thilha, gucha tia ana ngoh kha lou chu, Pathen miten. Ahile hiche thilha hounu hin Pathen toh kakihou uve tia, Jesu ka leitol a ahung e tia, na. Ahile mi abolna, mi amusit dan ho hi vetang o. Gucha, sumdu, kao, thilha ti pou a angoh. Aman akamchang a aseilou peh jongle, leitol a mi correct thim ho khat a amanchah ho khu. Akamchang a ahin seidoh asa. Sunneo chu kaose ahi, Solal chu kaose ahi, atisa, akichepna hi vetang o. Koi kilhep lhah be got ham kati chu. Lunglhim geh cha um jouse hi, koi ham hiche thu a kilhem lha dinga. 21st century ta chu, Pathen thu hetna sang hita chu, Bible a Pathen thu mi hetna chihna sang tahtah min anei gam ta chu. Hiti mai mai a doi le kao thu mai mai pou a nangin mi na lhep lhep gu chu koi na kilhep lhah got ham. Sunneo chu kaose ahi ti chu koi na hep be got ham kati chu. Kaose thusei tahsan nahi jeh uva chu tunia kei kaose nei tia la ka thusei phat kei chan kingaito. Hungdoh uvin kaose lah a kon chu hungdoh uvin lang Bible tahsan kati a. Kaose pon nahi lou hi kingai uvo. Kaose thusei tahsan nahi jeh uva chu tunia kahil u nahi. Na Pathen mi in sol e, hingjing Pathen in sol e. Tunin kaose nahou nau chu dalha uvin tia kahin hil nahi. 80s khang, 70s khang tabang chun Kuki nam sung hisap thei to. Pathen thu hi kidimset hita chu tua. Oh, nangho moron marenga thu sei a thilha thu pou a doi le le a inam pumpi puichat veina theina khang nahi lou ta chu tua. Thu khat nasei u le Pathen thu nitin sei tia donbut thei ding mi kitam hita chu. Ole. Hia chu, hiche thilha hounu eiho dinga hung pen kha, inam dinga gaosapna lenpen photchet ahina ahi. Oh. Hiche Bible chang hi kaloinu Hahat khun in thot in. Hiche Bible chang hi ani simin lang thil ho ho hai ni hile antin na. Cha YouTube channel damtheina thu seinu, na ve, na ngai jing nu ka tahsan. Bible hin kichen tah hiche thil ho um chan a seidoh chu. Hoi time ve to. Kei chun keima machama mo hina jouse hi keima point point a seilhah kit dam kati. Hiche Bible chang ka simdoh a chu, ka seinom jouse kimudoh chu. Ji ve to, First Timothy bung 6 chang 3 apat chang 5, mi khat tou thuhil chom dang hil a um a, i Pakai Jesu Christa thu thupha kichih le Pathen ngaisahna thuhil a chu lunglhai a, lungngai lou a um ahile atina chu. Koi le cross thu seilou a, gospel thu seilou a, na, Pathen thu a kingailou ho loi um ahile, hitobang mi ho chu ipi ti tia, amaho chu akichoisang in, ahoi tho jiuvin, imacha het u la um pon, het tah sangin mi anel un, na kinelkalna, thu nelkalna, hi vei jin avei un, hi a kon chun kithangset, kinah, kiseiset tu, kiginmo nelhatna ahung sodoh ji ati chu. Chutobang mi ho lung chu sesoh ji ahin, thutah neilou ahiuvin, Pathen ngaisahna kiti amahon sum lam phatchomnan angaito jou uve ati chu. Sa loupi dan chu ve to. CRT um chan hi chu. Na, ami jouse koi jouse kihilna diu hina chu. Hijongle tuni context a chu CRT toh kitoh chan a Pathen thu nei kom u chu. Gospel ana sah lou chu. Cross thu kiti mi akam uva ging lou chu. Christa na mithengte ahung puina ding thu kiti mong mong akam uva ging lou. Ni nunung thilsoh gimnei tah Jesun melchihna sign apeh a, asei ho jouse akam soh uva ging mong mong lou. Thilha bou, thilha man un, Pathen mi ni le thilha man in ti ho apou ngen a mi hi na. A third class dan chu. Na, athu het u, akichepna u, very third class hi chu. Bible chu ve to. Gospel ana sah lou jeh uva, thilha thu bou a bol jeh uva chu, amaho le amaho bou kichoisang jing uve ti chu. Akichoisang dan u chu na. Eiho Pathen toh kihou, hilai mun a hung ho bou vangam kai, mi pengthah, mi theng pen. Akichoisang dan dan chu, akaose ho ga manchah kit jia. Ipi a nei mu ham keiho, kati le, na vahset uve, kati sah kit. Na vahset uve. Hoi thona hi chu. Hoi thona. Na, thengset, chonsetna neilou hel dan a kisei u chu. Um dan u hi vet na hi le. Na. Mi khat dem jing, mi khat nelkal jing hiu chu. Ahet u la imacha um lou. Kinelna ngan, nelna ngan hi. Destructive tah thusei chu Chinkholam in. Pulpit chunga thusei u chu ngai to. Very destructive hi chu. Constructive tah Christa ngailutna nei puma thu kisei kiti ging lou chu. Khuchi, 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 pa lai a nangho khuchi, tin, tin. Mi pi phe ma ngo, mi phe pa ngo. Leitol a hung ding bouseh a ang kihui hi chu. Thusei ho khu ve to. Ginmona, nelhatna ngan hi chu. Na, mi pipi a ngoh toh, akaose ho mi pipi a ngohsah toh. Lungdon um tah hi chu, chu ko Pathen thu ahi ti. Ngaito to sopite ho. Thutah kiti um lou. Ahi chu, Pathen thu a pansatna imacha nei to. Bible chu thutah ahi chu. Bible toh kigamlhat dan, Pathen thu toh kinai lou hel u chu. Gospel kiti la ging talou. Cross thu kiti la ging talou. Christa hung kit a mithengte huhdohna ding, ahung puina ding chonsetna kona eihuhdohna ding thu la ging talou. Satan lhepna chungchang kiti ho, Bible in gimnei tahtah sei ho la, akamchang uva ging talou. Thilha pun alhep uva, nangma ho, ka nam deilhen nahiuve, nangho dinga thuphon kahin poh ahi, nangho ka chate nahiuve, ti ho po ho sei uva, kilhim uva, ngol jeng junga, Amen, Hepa tiu. Thaset um dan chu. Ngaito tong vo. Hoilai a Christa ngailutna thu ging kha ma kamchang ahi. Koi ham hiche ho thu ngai a, ama a kona Jesu Christa mai mel mu a, koi ham Pathen thudih hin kisan thei ding. Ama kom hin jul lutna, hung lhai lut no khu, thilha thu ve nom le, thilha thu ngai nom uva lut ngan hiu chu. Cross thuguh, kipana thupha, na, Bible thugil tah he nom a lut koima um lou chu. Ei chu ama lhagao huhdoh dan a kigel kit. Lhagao hin huhdoh uvin lang, hilai a ATM te lhagao na huhdoh u, hin seiphong tau vo, kikipah in tin khut kibeng in tin, KBC te, EC te lhagao hijat ka huhdoh tauve tin khut. Aman mi thilha ho a kou a, nitin phat tina lhagao huhhing jing ho, thutah hil jing ho, Christa kipan thupha seiphong jing ho, aman lhagao huhdoh lou hel a, angoh lele kit chu, ahoi tho dan chu. Na. Hitabang mi chapo, mi hoitho, mi kiletsah, mi kichoisang, mi kukal, mi nilhat, hetna imacha neilou, mi mol, mi lhasam, kichihsahna a dim, Satan hoithona a dim hi vannoi leiset a nam jouse lah a jong um tahih ve ta. Kukite bou inei u hi, ihamset dan u chu. Sum lam phatchomna. Thilha pu mingol mi karek thim ho ho ahin kantom ji ding, ahin kailut ding. Ama chu koi ham? Apenthah vang ma sum du ahi ti, atisah ding. Kida um nan chu. Ngaito tang uva sopite ho, koi ham sum du chu? 3 years a crorepati kai nu hi chu. Na, eihet jat chu, eihet lou jat na ijat mu ding ham, mi ahethem tamtah um chu. Mi ima seinom lou meimei thu chu. Ngaito tang uvo. Koi ham Pathen natih tah tonga kum 3 kah crorepati kai nahet poupou a le leiset chunga ATM channel a hi kipaman janga kan thot ding. Naji pei uva. Pathen nadihchet katong e tia kum 3 kah crorepati kai India sung hitah tah, vannoi hitah tah hin hol uvin. Oh, nahin sei thei uva ahile. Chingkhulam tilou, oh, adang. Hitia hi na, kichem hi chu sopite ho. Tunia kanu lam chi kasei ho hi ngaihah nasah maithei hi, in chungle thilou hon jong ngaihah sa uvin atin, hijongle kingailut nai. Susal in, hetthemsah in, phoukarah in, aban tah le Pathen tua kile kit ding hil in ti. Hichun, tunia hitabang tah nakomu thei nom joh kipah jo uvin. Nathilha hounau a hung kile uvin lang Pakai thu hin bel tauvin. Pakai henga, Pakai thua ding kit dingin hung kile tauvin. Nachonsetnau dalha uvin. Pathen in nanikho hi asim jing hi tua hi. Mene, mene, tekel, upharsin kiti chu najah diu ahi. Pakaiyin nalenggam, naphat, nahinkho aboncha tetohsa le simtohsa koi. Hena sasa kichem nei chu kanu lam hi. Na, thilha hou nahi nakihet chu. Thilha a kichem nahi nakihet chu. Ipi jeh a hiche mingol ho khu nalhep be, nalhep be a. Hitia hi napui lam vai jing ham? Pathen nachunga thenmona lentah lhun ding. Nathoh jou lou ding hiche nikho le chun. Tuna thilha hou a hibanga influential tah na natoh. Nakhut jongle amen, nachit jongle amen, nakipal lhu a jongle amen ti thei khop diu dinga mi na influence jou chu. Thilha hou dinga. Gospel kipan tu pan tuni mi influence tong o. Mi lhagao ijat nahuhdoh ding tunia hi. Naleitol a tou ho sese Pathen toh tanpui le chun inam pumpiu iti phat ding hitam? Nahamdoh le akham ameng thim ho pou, lamnunga lamvai a khosuh khotou helou ho pou chunga musitna thu ngen nasei in. Thilha hou hi chonset la chonset sang pen hi nahet lou ham? Akham a ameng a alungvai ho chu angol hilou chu. Achonsetnau hinkho toh lal jeh uva mi ta chu hinkho man khan. Alampi pi uma apui ding um thotho ding. Nang kisahboina ding hilou hi. Amaho khu pulpit chunga nadem dem ding hilou hi. Suhset jong anei lou piu chu me. Tunia hi mi chop, mi pheng, mi jummo, hamhoi tho, mi kiletsah, akampol che ngen naleitol a nakhop ahi. Mi thenglou lah a mi thenglou ngen naleitol a nakhop ahi. Hichu nangin lamkim lamvai a khamna thei bol ho adam a nadem ngam chi hilou ding ahi. Hichu mi jummo penpen ho, mi phalou penpen ho leitol a nakhop ma thilha nahaosah ahi. Na, Pathen naphat asim hi. Tunin hung kilen ti hi kataona ahin. Pathen nalungthim a natong intin. Nachonsetna hin kigel dan, lungnem in hung kisih in. Koiman naneh kha chu, naneh kha chu, tin nakijon tei hih ve ta. Pakai henga nahung kile ni le, kipa thu joh isei khom diu ahi. Nang musitna koiman kila lou ding. Oh. Hia chu 2 Timothy bung 4 chang 3na chu Bible hitia asei chu. Ajeh chu hitobang phat ni hung lhung ding ahi, mihon thilpha kicheh angai thei lou ding, akol u thah ding, ama ama lungngaichat mihel kikhop ding u ti chu. CRT jong hi ama ama lungngaichat thuhil kikhop khomna chi khat hi chu. Vetsahnan ve tao. Alungngaichat uva chu, igam u hi thunei hen lang vaihom lang mi chunga kilen lang gal kijou le ti chu. Hia chu thilha pu chun, tunin Pu PS u leng ding katung tai ti pi le amen atiu. Pathen thu ham hichu hi. Pu PS leng akai mana chu, thilha pun leng ahi ati mana chu, hoilai a cross kipan thupha, Christa kipan thupha, vannoi leiset a mihon ahin muna ding um ham? Lah lou ahi dan, panna bei ahi dan chu. Michael adei dei a kikou lhah kit chu. Ahung chu, Michael chu la hung naisai lou. Thilha pun alhep lele. Aban tale, Mosi tenggol kisan. Ga kichu lele kit u. Nuijat um dan. Hiche ipi seina, Mosi sanga, Elijah sanga chungnung ja kigel hiu chu. Hichu hi amo thanopna ngen hi chu. Alung ngaicha cha uva thu le kikhop khom u. Hichu chu athuhil pau chu thilha pu chu hi chu. Amuda khat um le kaose ti so. Na. Gam adei le gam kape tauve tiu. Gal jo ding adei le gal kajo sah tauve tiu. Imacha la mu ding umlou. Amaho bou vangam kai dia kiseisah na. Hinna lekhabu a amin u kimusah ngen. Kilhep nau hi. Adei le Kukite chu Pathen nam lhen ahi kitisah ngen. Hoiche ham gospel kati chu. Ipi ham gospel. Jungol vei toh na kilou chu anom chan u hi. Na. Jungol vei toh na kilou chu me. Ka insah uva jungol vei hinkho mi ni mi thum lang ana um jing chu masang lai kahi, masang lai a chu. Hicho loi sanga chu nangol lou chu. Na thusei nom chan u. Kive mong lai kijih doh, kive mong mong to. Koi ham Pathen he Bible he tabanga kamchang keh ding vannoi leiset a. Nuijat um na. Nanop phat le, hitabanga thu nei hilou, thilha pu mi correct thim ho nahin kan tam uva stage sunga microphone naga toh peh uva, dei dei nasei Sunneo kaose, Sulal kaose, nati so. Koi ham nalhep got u hi. Kei koma hi kol hatu sao khat, eipao thim a thim khat um ahin na. Nahin lhep, amaho kan til ngol le, nangho kaose sanga gimnei jo a. Ajat jat nan seidoh sah diu ve o. Hijeh chun kichim hih tau. Nangho kichim ba chu kichim thei soh kei chu. Tuna nakihil nau Pathen thu hi chu. Pathen thu a kile ve lang thutah in kibulphu tang. Hiche microphone a nang ipi nei, khuchi nei. Ama chu ipi ham. Kei hoi tava nei mo na va se. Totna hi jeng chu. Totna lah a jong. Ei ha. Totna lah a jong, totna hui si mong mong ta jo. Kivet nai le na. Chapang kichepna sa jong, chapang kichepna jo hi chu. Nom chan hi. Kita um na. Mi pilhing toh nakilo lou ta chu. Angol kisuhkhomna toh nabah u ta chu me. Hia chu Bible chun ipi asei a. Hitabang mi ho loi chu gospel kipan tupa toh kimat talou, Pathen thu toh kimat talou hijeh in mo thusim a lamvai uve ti chu. Na. Thutah a kona nao hei mong uva mo thusim a lamvai hitauve. Thilha pu thusei ho chu mo thusim ngen hi chu. Vangam thu kiti la um talou, Christa kipan thupha kiti la um talou. Lhagao mangthai, ngailutna Christa melmuna ding thu la ging talou, ni nunung thu a Pathen in asei ho la, nangho la ging talou, mo thusim ngen a nalamvai uva, Kuki propaganda, Meitei gal thu pao, thilha thu pao nabui, mo thusim, thusim lah jong, thusim kida um pen a nalamvai u chu. Hia chu cross thuguh, thilha thuguh a khel lamdang te nahiu chu nangho hi. Hoitah kei chan kingaito. Oh. Cross thuguh chu thilha thu a nakhel. Cross thuguh chu nangho thilha thusim a nakhel doh. Cross thuguh chu nangho thilha kiphutna a naman. Na, cross thuguh kipa umtah lhagao mangthai ho dinga manlu tah chu nangho in leitol a thilha te kichepna naso u chu. Kida um nan chu. Tunin hitabanga cross thuguh, thilha thuhil lamdanga khel ho hin, phatah kei chan kingai uvin lang. Nangho dinga thusim khat kasei ding. Endor khoa thilha jongnu thusim hi phatah kei chan kivet uvin. First Samuel bung 28 chang 3 chang 25 pat na hi ivet na hile, Saul thusim, leng Saul thusim kimu ahi. Saul in Pathen thu ana ngai talou jeh in lhagao theng adalha tai ti. Hia chun atao a jongle Pathen adonbut tapon, ama dingin themgao jong asolpeh tapon, na phunsana kon jong donbutna kiti mong mong Pathen in ape tapoi ti chu Saul hi. Hia chun achangin alengvai tah in umin, Philistine ten ahin do ding phat in akicha in, koi koma hi thumopna kalah ding ham tia hol le avah le ahi ti chu. Chuphat a chu asei jui, sepai ho asol a, themgao gaholsah le koiman amu talou. Ajeh chu masang lai a chu themgao jouse ana tha chai kit ta chu Saul hin. Koimacha themgao jong um talou. Chuphat chu agahol, agahol, agahol uva ahile na ve tao. Thilha ho khat akimudoh u chu Endor khoa. Thilha jongnu, tunia nangho tabanga leitol a thilha jongnu hi akimudoh u chu. Chuphat na chu Saul chu amanu koma chu che a, thilha jongnu chu ajol lungdam a, gancha ho, bongnou ho, na, atu a, ajol lungdam sel a, Samuel lhagao nei koudoh pin ati ta chu. Ahilou kei kei kha agabol ta chu. Chuphat chu thilha jongnun jong, ai, phu asam le le a, thilha thu asei le le a, Samuel chu ahin kou doh ta chu. Samuel hilou chu, thilha hi chu. Bible in mithi lha, mithi imacha hepoi ti chu. Samuel chu hita chu hung kitho ding hilou pi chu. Ahin thodoh khu Satan thilha kichem noi a chu thilha hung chu. Ama chu Pathen mi hilou pi chu, hiche thilha jong nu chu. Hia chu ahin koudoh chu Pathen mipa hithei lou ding chu. Hia chu Satan hi chu. Chuphat chu, hiche thilha pu chu ahung phat na chu thudih tah ahin sei ta chu. Tunia nangho koma thudih seipa bang ahi. Jing le nang toh, nachapa toh, kei toh hilai muna nathi khom a imut khom ding ahitai ta tipeh chu. Thudih asei a, thina mun ajotsah hi chu. Namu a, thilha pu chun alhep hi chu. Pathen thutah tahsan talou. Saul in nasatah a ngong avaiput le a, Pakai jong akouna chu nahsah ama ana bol a, achaichaina thilha tahsan a thi lo ahi. Achapa khohelou pa, David dinga agolpha pen Jonathan jong khohelou a thi lo ahi, apan thilha hou jeh a. Tunia, Chinkholam in thilha nahin polut na, thudih seipa, ahivanga Pathen thu toh kikal a, thuhilpa chu, thutah a nalah a, Pathen thu dan a nalah a, Pathen in eihin sol ahi tiu le, Pathen sol dan a nagel a, hitobang tah a nanam mi napuichat ve in ven. Nang jeh a innocent tamtah, khangthah tamtah hi, thilha houna hung lamvai ding, thina manthah gam a hung kitol ding. Koimachan Pathen thu kiti momo alhuh bou a, aneh phah lou ding. Chapang tamtah jong video lah dunga nangho umchan thua, Pathen jong dan a kibol uva, video tamtah imu tau chu. Chu chan nep teng hung ding chu. Tua hiche nahung johsah peh a, hitia hi nanungjui ho, naleitol a tou ho, nang thilha ju a hi, nakham ngolsah peh ahi, ana ven. Igamsung pumpiu hi, tua nangho hin Bible nakichoi ngam uva, Jesu min napat ngam nalai chu. Ajou teng le kithoina jong anabol diu chu. Nachate ho hin. Oh. Ahi chu nasei nasah ho. Pathen toh kinaina momong thu momong ging lou ahi. Hia chu abul langa i Bible chang sim chu khatvei ga thah cheh kit in, Second Thessalonica bung 2 11 chang 12 na chu, Pathen in amaho chunga suhkhel lamvaina toh alhunsah ahi. Chutia chu amaho thujou atahsan ding u, thutah atahsan lou u. Hitobanga chu Pathen in achung thu atan ahi ti chu. Thujou atahsan u, strong delusion, kibumna nasatah atahsan ahitai ti chu. Na. Ka sopite ho, tunia hi nakibumnau namu chin tauvam? Satan nalhepnau namu chin tauvam? Satan in Pathen thu nahsah lou a um sese chu. Na, Bible thu khel lama natong thei ti ho sese chu. Tunia nabumnau hi namu tauvam? Tunia lung kihong palanga nangai a, thohhat tah a kathusei hi nangai chai kei ahile, Pathen houpina nachan ding katahsan e. Akimbolanga comment lah dunga lunghan pei ding nan got kit na, nadei dei nan kijep lhah uva le thilha nahou hou jing ding ta chu. Ahivanga, leitol a che jinga lungneng tah a thu kisei ngai ho jouse Pathen nahoupi teitei diu ahi ti tunia Pakai mina tahsan tah a kaphondoh e. Hitobanga thuhil kicheh, Pathen thu dungjui tah a kihilna, leitol a nangai khah uvam? Pathen thu in hitin asei e. Hitobanga hi Pathen in natoh ahi. Thilha chu jouseipa ahi. Fathers of liars ahi. Tia Pathen thun asei pen chu leitol a ging khang ngei em? Hiche sanga chu thilhan asei chu adih e. Vetang thilha thusei jong dih hime. Tia nakikom u hilou ong. Hitobanga kihilna hi leitol a pum gin khah lou hi. Ahivang Pathen in nangainom lou pen u chu athu thenga nangaisah u hi tunia hi. Thutah kiti hi ngaihah ahi sopi. Hijongle tunia Jesun nangailut ahi. Hia chu phat nahom thopeh a, phat napeh a. Kacha, tuni kakouna hi ven. Kei nakilhen ding ham? Ahilouleh Diabol nungjuina lam dihlou chu nakilhen ding ham? Tunin kilhen in, deilhenna napeh jing ahi. Ama, ama lungngaichat a thil kikhop khom lah a nache ding ham? Kuki propaganda meimei a thilha phung kiphung pen chun ichan gam nalhut got u ham? Leiset a lungngaina jouse nabuh dan uva, vangam ngaina kiti momo umlou. Vangam thu in sei jongle, amin pou, namin pou nakimupil japsah uva, athu la kiti momo ging theilou. Hitobanga chu nakilhem ngol u. Satan in kichepna ana man u hi. Tunia Satan kichepna nei dia Christan athisan man tamtah nalhatdoh ahipoi kasopi. Tunin hung kihei jin lang, Pakai jin nakou nau hi tunin sangin. Geisang lou hela Pathen in, tunia hi, ama angsunga kipelut dinga, chonset thupha choi dinga Pathen in kisihna phun phat pha eipeh u hi. Tunin aw najah uva le, geisang hih un. Tunin huhhingna namu uva ahile, delay hih un, khongai sot hih un ti hi. Hia chu tunia dinga jong nangho dinga Pathen kouna nunung abol jing ahi. Jesun eihuhhingna hi kei a ding loupi kasa in, thupi kasa in ahi. Ajeh chu, Pakaiyin eingailutna kahet chet jeh in athua kakibulphu in, kakimvel a kihilna dihlou, lam dihlou hung ho jouse Pathen in athutheng a, angailutna thutah a konin eiphotchet sah jing. Kakimvel a thilha natohna honna tha neipon, kakimvel a thilha kaose, ipi ipi chunga, ipi ipi chunga vaihom in, kachunga tha neipon. Kabuipi le kakisah lena chu, Pakai thua kipah tah a ama kin kabol hi. Chuteng tahle aman loupi tah a eihung pui kitna nikho chu keiman kinem tah kangai. Chonset soh noiya kum 6000 mihemte i um tauvin, ahah mama jingin, Satan thaneina noiya hitin mihemten genthei thoh tauvin. Hichea jalen ding kal chu kingah lel hilou ham? Tunia leiset a gam meimei ho, atah jong hilou, jou jou, thilha pon hung se, hiche ho meimei a kinepna napeh uva, amen, hallelujah tiu chu, sopite ho, third class val lou ham na? Tunia Pathen in loupi tah a ama semsa gam nom. Keima cheng kating, nangho puiya kahung kit ding, sana khopi a, ati. Tonsot a thi kit talou ding. Na, kana um talou ding, natna satna um talou ding, gilkel dangchah um talouna ding. Hiche muna chu Pathen in tonsot a ama toh chengkhom ding eikou e. Tunin keima kijong lelen hung nge ti pon ahi. Pathen in loupi tah kahung ding ahi, ati. Hijeh chun hitobanga Satan in nabum nau muna kon hin tunin Pathen hung doh tan, hung doh tan, tia nakou e. Hiche oja jouse Pathen phatthei boh tahen.